Elper Castellí, Moisés Alvarado y Said Emanuel. Bien, pues nuestro prototipo consiste en un proyecto de una mini lavadora en el cual utilizamos un mini motor de corriente, un condensador de 10 volts, una batería AAA, cable para unir, un interruptor básico pequeño y al igual que utilizamos cables pequeños para poder unir cada una de nuestros materiales. Esto con el fin de realizar lo que es un simulador de un PLC. Bien, a continuación pues se muestra la estructura en la cual pues es un diseño pues para principio. Se tiene que un prototipo pues es una pequeña realización, una pequeña esquematización de lo cual queremos realizar nosotros nuestro proyecto a futuro y a grandes rasgos. Bien, pues en este momento les mostraré cuál es pues la función de esta mini lavadora. Bien, como se alcanza a mirar pues dentro de nuestra pequeña mini lavadora pues está en función, lo cual pues es de gran avance y no tenemos tanta estabilización, ya que pues utilizamos material como cartón y cosas así. De hecho, debe mencionar que este prototipo se realizó con materiales reciclados, en el cual pues de momento se tiene que pues es un prototipo pequeño, pero a grandes rasgos y dentro de la ingeniería industrial pues nos ayudaría demasiado para poder, nos ayuda tanto a comprender cómo analizar y saber lo que a futuro realmente queremos. Realmente pues esto es de gran ayuda y de gran avance para la tecnología y para cada uno de nosotros, y pues de nuestra parte es un proyecto muy llamativo, ya que a futuro podremos no solo diseñar sino tal vez construir o hasta crear nuestra propia empresa, la cual tanto se puede dedicar a creación tanto de este tipo de productos que hoy en día son productos de primera necesidad. ¿Qué onda, amigos? Ya para finalizar el video de esta semana quiero mandar un cordial saludo a mi buen amigo Cristian Domínguez, que nos ve desde Buenos Aires, Argentina, que no se pierda ninguno de nuestros videos y que siempre está al pendiente del canal. Y si te gustó el video, por favor dale manita arriba, suscríbete y nos ayudarás mucho a crecer este canal. Gracias y